А Райка сёння к маёй прыходзіла. Усё плачацца, не можа сабе мужика найти. Быў які-то ходок у яе. На Москву ездзіў рабіць у шабашкі. Ды доўга жыла. Год жыла з ім. Пока ў этом сайте ролик ей попался. «Ты достойна большего». Выгонь яго з хаты. Пархай, як бабочка. На яго і выгнала. У ролику ж не казалі, что у тебя шесть детей, тумкала. Включай башку, ты нигде не робіш. Выгнала. У интернете страничка у яе где-то есть. Там с розой і стоит. Фотография у яе. И что Зинка говорила мне? Там люблю готовить, чисто убираюсь, музыку слухаю раз. А, говно всякое пишет туды. Баня есть, и жопу мою. Ай. Ну и нашелся там які-то. Алеша приехал. Шестерочка, жигуленок черный. Колпаков на колесах нема. Машину только заглушил, дети уже у окна кричать: «О, мам, папка приехал». Он як поглядел, шесть детей, и поехал. У яго колпаков нема на колесы повесить. Ты думаешь, ён твоих будзе детей кормить?